Tuni lha in video khat na bol kit u hitin. Tuni a video kahin bol a, i boinau movement u, ahilouleh i thil demand u, ahilouleh i kipumkhatna diu mopohna chu nute chunga akinga tai ti kana sei chu tuni lha hin hin sei kit ing katin. Ajeh chu i boinau kum ni lang ahitan. I movement u la hat thei pon, mipi la i kipumkhat thei pouvin, i pangkhom thei pouvin. Chulai a mipi i pankhom theina diuva amakai ding, amala ding, lhagao langa i nu le i pa te nahiuve ti ho jong akisei in, ahinla tuchan hin imacha jong het le mu aum pon. Hijeh chun i boinau, i hahsatnau a alamkai ding le amakai ding chu nute chunga Pathen in hiche mopohna anga tai kati pa chu tuni lha hin hin sei kit kanom in, chu hin sei kit ding kahin. Phatecha nuten jong ana gel uvin lang, ipi ham i houmatna ding, i jahmatna ding, a contact number hin pe, hin sei ing katin. 9612383826. Hichu ka contact number ahin, ka min ahile Paotinlen, ka umna ahile Thingkangphai khela Tangmol a khu um kahi. Ti kahin sei hen lang. Tunia hiche mopohna chu Pathen in nachung uva anga ahi kati chu. Ajeh chu i boinau hi kum ni lang ahung val tan. I movement u la, ahilouleh i demand u la, gal la kichai lou. I demand u la central government jong eingaisah lou. Hijeh a chu nasatah a pan i lah thah u poimo mama ahi jeh in, amakai ding ana kisei ho la koima amakai ding aum pon. Hijeh chun hiche mopohna chu Pathen in tuna nute chunga ahin ngah ahi kana ti chu, tuhin nuten ahung kipat uva, nuten ma nahin lah uva, ma nahin kai uva, mipi ho rally ding, toumun kiphinna nei ding, sit-in protest natiu jongle, nachateu, nanaoteuvin nanung hin jui ing katin. Nangho amakai a nahung pan ding, mipi jouse hi nahin khop ding u. Hiche mopohna chu nangho khut a Pathen in akoi ahitai, ati chu. Hiche thu chu tunia hi chomcha kahin sei kit ding ahi. Bible chang mun khat hin sim ing katin. Thutan Vaihom ho lekhabu bung 4-na, chang 4-na hin hin sim ing katin. Hiche lai hin lap Lapidot kitipa jinu themgaonu Deborah chun Israel te chunga thu ana tanin vai ana hom e. Themgaonu chun Ephraim thinglhang gamsung Bethel le Rama kikah a thingphung noi khat a ana tou jin ahi. Hikoma hin Israel chate chu achungchang thu tansah dingin Deborah henga ahung jiuve. Pathen in athu theng isim u ichan chet uva din phatthei eiboh peh tahen. Chulai a Deborah hi numei ahin. Israel te chunga vaihom thei, vaihom ding tamtah um ding ahin. Hijongle hiche themgaonu Deborah hi Israel te chunga vaihom thutan in apangin, Israel te jong achungchang thu tan dingin ama koma agache jiuvin, ama agadong jiuve ti imun. Hiche themgaonun Israel te chunga vai ahop a, aboina ho thu atan banga, tuni hin igamsung, khopi sunga iboinau sufel thei ding koima ium tapouve. Aching athem ahet tamtah um jongleu hen, amakai ding, amala ding ium tapouve. Hijeh chun hiche mopohna chu tunin Deborah in jong Israel te chunga vai ahop a, Israel te chung thu atanpeh le, tunin igamsung uva vaihom ding chu nute Pathen in nalhen u ahitai. Nute chunga hiche mopohna chu angah ahitai. Hijeh chun nute hung kipan uvin lang, nute hung kisuhang un lang, nute jouse chun ma hin kai un lang, nachateu, nanaoteu chu nanungjui dinguva kimansa kahiuve. Ready natiu le, nachateu, nanaoteu, nanung hin jui in katiuvin. Sit and protest toumun kiphin ding natiu le, ma hin kai un, nanung uva hung in katiuvin. Chuteng le, kikou un nati teng le kikou un katiuvin. Thip un nati teng le thip in katin u. Hitichun nute khut a kinga ahi. Hitichun nute mipi jouse hin khom uvin lang, amakai ding le amapui dingin tuni hin Pathen in nute nagot u ahi ti chu kahin pongin ahi. Pathen in nute khut a igamsung u, i demand, imu theina diu le, i movement ahat theina ding le, ikipumkhat theina diu le, imelmateu, igalteu ijo theina diuva, hiche mopohna chu nute chunga Pathen in angah ahitai. Hijeh chun mo um maimai thei ding ihi tapouve. Nute hung kipatdoh uvin, kal hin sondoh uvin. Nanungjui ding nachate nanaoteu kaum uve. Ithohnau, igentheinau, imannau, ithinau, min eibol dan ho hi ana val jenge, ihaimil jou u hitam? Hijeh chun kipan u hite, nute, pan hin lauvin lang, nanghon ma hin pui leu chun, mipi jouse nanungjui ding u le najathop ding uvin akimansa kahiuve. Mipi ikipumkhatna, mipi ipankhom le jolou ding aumpoi. Pathen jong ilanga hung pang intin, i-o jong center in asatah a gangchel a angailhah ding ahi. I demand u jong mu theilou ding idel u ahipoi. aumsa idel u ahin. Ikipumkhat theilou jeh uva, ipankhom theilou jeh uva center in i-o ngailhah khama asah lou ahi. Hijeh chun tunin Deborah Israel te chunga vaihoma thutan a apan bang chun, tunin igamsung uva vaihom ding le mapui dinga nangho nute Pathen in nagot u ahi. Athohna pen, achol pen jong nahiuvin, nute igam boina jeh a, ahiloule ipasal teu, ithinau, igentheinau, imannau, athohna pen, apona pen, agim pen nahiuvin. Rally ding iti le la, nangho nahiuvin. Sit and protest iti le la, nangho nahiuvin. Sepai toh kidintet ding iti le la, nangho nahiuvin. Tunin nachung uva Pathen in hiche mopohna, movement hitale, idemand u hitale, ikipumkhatna diu hitale, melma galjona di hitale, hiche mopohna chu nute chunga Pathen in ahin ngah ahi. Ti hi tunin kei hinglel tah, lhasam tah kahi, chihna, thepna, jilna, hetna kanei poi. Hijongle khamkhama Pathen natong kahina dola, igam inam a dinga bolthei ima kanei pon. Hijongle Pathen thu a kona igam navahna ding, i movement imuna ding u, ikipumkhatna ding u, ti ho chu Pathen in kalungsunga athu ahin koi ho chu kahin pondoh ahin. Hijeh chun tuni lha hin nuten nathao hin jiuvin lang, hung kitilkhou uvin lang, hung kisuhat uvin lang, hung kalson doh uvin, hung potdoh uvin, hung kipan uvin. Kintah in kipan u hite. Na, gam imu lou uva, atuma kivaihopna di imu lou u le chun, amangthah di ihiu chu la. Mi soh mi sal a um ding ihiu chu la. Mi suhgentheina tua jong mabana nasatah itoh diu hi chu la. Ihina ho, koima ama changa ding jou ding i um pouvin, ama changa panga movement ho, i demand ho mu ding koimacha i um pouve. Hijeh chun kipumkhatna ding, amopo ding kasei ho jong koima akipat aum poi. Amakai thei ding um tapoi, alamkai thei ding um tapoi. Hijeh chun nute, nangho nute sese tuni hin Pathen in nagot u ahi. Hiche mopohna chu nachung uva angah ahi. Hijeh chun nute kipah tah in Pathen a hung kisuhat uvin lang, Deborah in Israel te chunga thu atan a, vaihoma apan banga i gamsung uva makai ding le thutan ding le vaihom dinga nute nagot u ahi, ti kahin sei ahi. Hiche mopohna tumasang chun i lamkai teu, lhagao langa ei lamkai teu chunga Pathen in ana koi ahin, hiche mopohnau jong kana seipeh in, nangho khut a um ahi, mipi i pankhom le mipi i kipumkhat theina ding le i movement u ahatna, center in i o angailhahna dinga nangho nahiuve amopoh. Hijeh chun hiche thu hi ni 10 sunga nangaito uva, mipi pankhomna ding, mipi kipumkhatna ding nangaito le la, pha nangaito lou le la, hiche mopohna chu midang chunga Pathen in akoi angah ding ahi, kana ti chu tuhin ima thu la kihe tapon, mi tamtah ahitan. Hijeh chun tunin nute chunga hiche mopohna chu Pathen in angah ahitai. Hijeh chun nuten hiche mopohna chu subulhing ding le hiche nangho jal a movement u ahatna, chuteng le i o center a nasatah a alhutna, i demand u, atuma i vaihomna chu imu theina diu chu, hiche mopohna chu nute chunga Pathen in ahin ngah ahi. Pathen in athu isei ho le isei ho chu ichan chet uva din phatthei eiboh peh hen lang, igamsung u, i demand u, i movement u, hatah a ache a, ikipumkhat uva i demand u imu theina diuvin, nute Pathen in phatthei boh tahen. Amen. Hallelujah.